Já, þið rétt slefið inn á næstu í réttum tíma. En mér var kennt að snemma þegar ég byrjaði að taka þátt í stjórnendastörfum hérna í háskólanum að það er mikið svigrúm, við kallum þetta akademíska korterið, þannig að við erum eiginlega bara á undan áætlun, hún er ekki nema 2 mínútur yfir. En það er mér mikill heiður hérna að vera viðstaddur í dag á þessu 5. kennslumálaþingi sem er haldið í samráði með stúdendaráðs, kennslumálanefndar, gæðanefndar og kennslumiðstöðvar háskólans. Og það er gaman að sjá þennan fjölda sem er hér samankominn. Næst þurfum við að færa okkur sýnist mér yfir Stóratorg. Þetta var orðabrandari því þetta heitir Litlatorg. Takk fyrir að ná honum. Ég heiti Aron Ólafsson og er formaður stúdendaráðs og verð titlaður í dag þingstjóri. Mín störf munu felast aðallega í fundarstjórn samt. En þingstjóri er skemmtilegu titill til þess að bæta við ferilskrána, þannig ég þáði hann. Hér má sjá dagskrána og er viðbúið að við ætlum að tækla mjög mikilvægt mál í dag. Og þó að við séum mörg hér að þá í samhengi hlutana þá er þetta kannski ekki sérstaklega stórt hlutfall allar þeirra sem koma að málinu. Því að gæði náms er ekki bara það að akademían taki við sér, heldur þurfa nemendur einnig að taka við sér. Því að gæði náms er samspil tveggja þessa þátta, þeirra sem að stunda tíman og þeirra sem að ætla að miðla efninu til okkar. Þeir séu okkar að tala um okkur nemendur. En í dag tæklum við mjög mikilvægt mál og líti á ykkur öll sem erinn boða þessa mikilvæga málaflokks að tala gæði náms. Við reykjum okkur reglulega fyrir því að vera á topp 300 lista í heiminum. Núna nýjastæði það verum í topp 150 bestu skólum í Evrópu. Þar höfum við sýnt og sannað að við getum tekið okkur saman og gert ótrúlega hluti. Og rannsóknarþátturinn skorum við mikið að stigum og tilvísunum. En eins og við kannski vitum, en við viljum ekki alveg allt að ræðum, þá megum við stórbæta okkur í kennslu. Og þessi kennslumálaþing vettvangur þar sem við komum saman, nemendur og starfsmenn, og ræðum hvernig við getum bætt umhverfið okkar. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra hjá mér, en ég ætla að við höfum óskað eftir því og fáum hérna mikinn heiðursgest til að setja þingið og það er Jón Atli Benediktsson, rektor Háskóla Íslands. Gjörðu svo vel. Þingstjóri, kærar þakkir, gaman að vera með ykkur hér í dag á þessu kennslumálaþingi. Og það er nú þegar þingstjóri er að tala um að dagskráin seinkar, þá er það yfirleitt þannig að fyrsti liðurinn sem er setningin, það er hægt að vinna upp tíma þar. En við höfum reyndar bara mjög stuttan tíma, svo ég skal vera stuttorður. En eins og þingstjóri nefndi, þá er þetta mjög mikilvægt mál, kennslumálaþing, og þetta er samráðs- og umræðu vettvangur starfsfólks, stúdenta og kennara Háskóla Íslands. Og svona þing hafi verið haldinn síðan 2012. Og þá var fyrsta þingið haldið að frumkvæði stúdenta. Og stúdentar fengu þá, stúdentaráð, fengu með sér kennslumálanefnd Háskólaráðs, gæðanefnd Háskólaráðs og kennslumiðstöð Háskóla Íslands. Og þingið gekk mjög vel. Og það hefur verið haldið árlega síðan. Og það hefur ýmis mál verið tekin fyrir á kennslumálaþingum, yfirleitt þau mál sem eru efst á baugi hverju sinni og þykja mikilvægust varðandi nám og kennslu. Og 2012 þá voru það einmitt stúdentar sem lögðu áherslu á að ræða þau mál sem þeim þóttu vera brýnust á þeim tíma. Það mat á kennslukönnunum, það var móttaka nýnema, vinnuálag í námskeiðum og þess háttar. Á árinu 2013 þá voru nýjungar í kennsluháttum sem voru teknar fyrir og þar á meðal vefstudd kennsla og vendikennsla. 2014 þá var verið að skoða gæðaúttektirnar og hvernig þær nýttust og hvernig stúdentar gætu komið að því máli. Og í fyrra, undir yfirskriftinni Hvers vegna fékk ég 7, þá var verið að skoða hvernig námsmat færi fram og endurgjöf. Nú er yfirskriftin Hvernig metum við gæði kennslu, og þetta er einstaklega vel til fundið vegna þess að þetta tengist mjög stefnu Háskóla Íslands 2016 til 2021 sem var reyndar samþykkt einróma í háskólaráði í gær, og
það svona grundvallarstef í stefnunni einmitt að bæta gæði kennslu og leggja áherslu á það og eins og þetta orðað ef mann rétt að gera þau svona færa kennslumálin ofar í stefnu í starf Háskóla Íslands. Og það ýmsar aðgerðir sem eru þarna í stefnunni hvað þetta varðar og það þarf að setja fram viðmið gæðamat og einmitt kennslumálaþing sem þessi samráðsvettvangur stúdenta, kennara og annars starfsfólks gríðarlega mikilvægt í þessu og ég býst við mjög miklu af þessu kennslumálaþingi. Svo ég ætla nú ekki að tefja þetta frekar en ég bara óska ykkur góðs gengis hér í dag og hlakka til að heyra erindin og það eru góðar samræður og ég vissum út úr þessum samræðum koma mikilvægar athugasemdir og ábendingar varðandi framkvæmd stefnunar. Það nú að hrinda henni í framkvæmd, það næsta mál á dagskrá og hér verður hún kynnt í erindi en ég bara segi kennslumálaþing 2016 sett og gangi ykkur vel. Takk fyrir. Þetta nú meira lúxusvandamál í okkur, þessi stólaleysi. En nú ætlum við að vinda okkur yfir í fyrsta svona dagskrárliðin sem eru 4 stutt inngangsorð og fyrst vil ég kynna til leiks, ég vil kannski segja ykkur líka aðeins hvernig þetta verður háttað. Fyrsta og síðasta erindi fær 15 mínútur til þess að fjalla sína hluti en þau tvö í miðjunni hafa 10 mínútur. Og erindi stúdenta mun vera líklega í kringu 5 mínútur, svo ætlum við bara að opna á nokkrar umræður og spurningar seinni 5 mínúturnar. En ég kynni til leiks Magnús Diðrik Baldursson, skrifstofustjóri rektorskrifstofu og gæðastjóri Háskólans og hann ætlar að fjalla hvernig kennsla metin við Háskóla Íslands. Ég fyrstur ekki. Jú. Rektor, þingstjóri var það ekki? Og góðu gestir. Það út af fyrir sig umhugsunarefni að við skulum yfir höfuð hafa ástæðu til að koma saman hérna í dag til þess að ræða spurninguna sem fram kemur í heiti þessa þings. Hvernig metum við gæði náms og kennslu og að svarið við henni skuli ekki liggja fyrir. Allt öðru máli gegnur mat á gæðum rannsókna, hinu megin hlutverki háskóla. Því segja má að á því sviði hafi vísindasamfélagið allan heim fyrir löngu komið sér saman leikreglur til að meta, mæla og bera saman vísindalegan styrk, einstakra rannsakenda, deilda og heilla háskóla og jafnvel raða þeim á lista. Góðar rannsóknir eru þær sem afla innlendra og erlendra styrkja, fást birtar í virtum alþjóðlegum vísindatímaritum og aðri vísindamenn vitna í. Þegar kemur að kennslunni staðan hins vegar allt önnur má segja að vart séu til neinar almennt viðurkenndar aðferðir eða mælikvarða til að meta og bera saman gæði kennslu. Og þótt margir þekktustu matslistarnir, svo við höldum okkur við þá stund, eins og til dæmis listi Times Higher Education, byggja hluta til á mati á kennsluþættinum, í tilviki Times vegur hann 30% af heildarmatinu, að þá beinist mati í raun ekki að gæðum kennslunar sjálfrar, heldur annarkvort að tilteknum forsendum eða aðstæðum sem litið á sem nauðsynleg skilyrði fyrir góðri kennslu, svo sem inntökuhlutfall eða fjöldi nemenda per kennara, eða þá tilteknum árangri eða útkomu sem talin vera til vitnis góða kennslu, svo sem orðspor viðkomandi háskóla samkvæmt viðhorfskönnun eða fjöldi brautskráðra doktor per fjölda akademiskra starfsmanna. Það ýmsar ástæður fyrir þessum mikla mun og stöðu mats á gæðum rannsókna annars vegar og kennslu hins vegar. Nærtækasta ástæðan sjálfsagt sú að rannsóknir einfaldlega betur mælanlegar og metanlegar en kennsla og unnt að styðjast við miðlæg gagnasöfn, samræmda bókfræðilega mælikvarða og önnur gögn og mælingar sem menn hafa komið sér saman meir og minna allan heim. Nú það auðvitað kunnar en frá þurfa að segja að þessar aðferðir til að meta gæði rannsókna ekki óumdeildar. En ég læt það liggja milli hluta hér því punkturinn einfaldlega sá að á þessu sviði hefur náðst sammæli hvernig staðið að matinu á gæðum. Kennsla aftur á móti flókið, gagnvirkt, sálfræðilegt, vitsmunalegt og félagslegt ferli sem miklu erfiðara að henda reiður á. Önnur ástæða fyrir velgengni árangursmælinga á sviði rannsókna einfaldlega þeir miklu fjárhagslegu hagsmunir sem þar eru undir.
styrktarsjóðir, einkaleyfi, sprotafyrirtæki, launabónusar og svo framvegis. Afleiðingin af öllu þessu er sú að skapast hefur að vissu leyti gjá á milli kennslu og rannsókna og hefur kennslan fallið nokkuð í skuggann af rannsóknunum. Dæmi birtingarmynd þessa er að við ráðningu og framgang akademískra starfsmanna er iðulega fyrst og fremst horft til afkasta og árangurs í rannsóknum eða lítið eða ekki byggt á menntun og reynslu á sviði kennslu. Og samt er verið að ráða kennara, háskólakennara. Til samanburðar má nefna að það er beinlínis ólöglegt að ráða fólk til að kenna ungmennum á fyrri skólastugum nema það hafi að baki með 5 ára kennaranám. Og af þessu leiðir ennfremur að við höfum erfitt með að útskýra hvernig rannsóknir og kennsla tengjast. Þessari spurningur iðulega varpa fram en hún vefst fyrir okkur hvernig að svara henni. En það er annað mál sem ég verð að leiða hjá mér hérna í dag. Á síðustu árum hefur þó mátt merkja hugarfarsbreytingu í þessum efnum og hefur kastljósinu í auknum mæli verið beint að kennslunni og gæðum hennar. Þetta hefur ekki síst gerst að kröfu nemenda og er nú svo komið að víða lönd, til dæmis á Norðurlöndum, er í auknum mæli horft til þekkingar, hæfni og reynslu á sviði kennslu við ráðningu og framgang akademískra starfsmanna og algengt er það orðið að þjálfun í kennslufræði og kennsluaðferðum háskólakennslu telst skylduþáttur í starfi akademískra starfsmanna. Háskóli Íslands hefur ekki farið varhluta af þessari þróun, þessari hugarfarsbreytingu, þó mál séu hér enn sem komið er skemur og veg komin en á Norðurlöndum. Dæmi bara svo ég nefni nokkur aukna áherslu á gæði kennslu á síðustu árum og áratug eða svo. Það er til dæmis tilkoma kennslumiðstöðvar háskólans sem blómstrar, stofnun miðstöðvar framhaldsnáms á sviði doktorsnáms, stofnun gæðanemndar háskólaráðs og svo mætti áfram telja. Í þessu sambandi ber þó sérstaklega nefna stofnun Landssamtaka íslenskra stúdenta, LÍS, og tilkomu gæðaráðs háskóla árið 2010 sem hefur haft verulega áhrif á skipulega umhugsun og umræðu gæði kennslu í háskólum hér á landi. En hvernig metum við þá gæði náms og kennslu? Ég ætla ekki að freista þess að svara þessari spurningu hér í upphafi, heldur ætla ég í staðinn að flækja málið svolítið með því að brjóta til mergjar sjálfa spurninguna og það geri ég þá í vonum að það geti gagnast okkur og við getum opnað leiksviðið rækilega í umræðunum á síðari hluta þingsins. Ég ætla að reyna að varpa fram 5 spurningum og reifa þær stuttlega hverja fyrir sig og þær eru hér. Fyrsta spurningin, hvað á að meta? Það er að segja, hvert er viðfang spurningarinnar? Að hverju beinist hún? Það fyrsta sem blasir við þegar þessari spurningu varpa fram er að kennsla er fjarri því að vera einhlítt fyrirbæri og getur tekið á sig ótal myndir, til dæmis eftir í hvort er að ræða fyrirlestur, málstofu, umræðutíma, klíníska handleiðslu, leiðsögn í tilraunastofu, leiðbeiningu framhaldsnema, vettvangsnám og svo mætti áfram telja. Allt er þetta í einhverju skilningi kennsla, en þó með gerólugum hætti og því lítur mat á því hvað er gott í hverju tilviki fyrir sig að vera samaskapi ólíkt og taka mið af ólíkum þáttum. Í öðru lagi verður að gera greinarmun á því hvort matið beinist að kennaranum og framistöðu hans, undirbúningi, kennsluaðferðum, námsmati, endurgjöf og svo framvegis, námskeiðinu, skipulagningu þess, námsgögnum, námsaðstöðu, eða nemandanum, virkni hans, námsárangri, þroska og svo framvegis. Að mínum dómi erum við komin að gríðarlega mikilvægum greinarmun hér, þar að segja hvort byggt sé á hefðbundna viðhorfinu kennarann og framistöðu hans, eða hvort gengið er út frá nemandanum og námi hans, eða námsupplifun eins og stundum er sagt. Í stuttu máli, hvort matið beinist að kennslu eða námi. Á síðustu árum hefur orðið grundvallar breyting varðandi þetta sem að má lýsa sem viðsnúningi frá áherslunni á kennaramiðaða kennslu til þess sem kallaði nemendamiðað nám. Lykilatriði varðandi þessa þróun var innleiðing hæfni eða lærdómsmiðmiða, learning outcomes, sem er hryggjastykki í Bologna-ferlinu og í viðmiðum æðri menntun og prófgráður. Útgangspunkturinn er núna ekki hinn einstaki kennari og námskeiðið hans eða hennar, heldur nemendurnir og svo þekking, leikni og hæfni sem þeir öðlast í náminu. Þegar þessi póll er tekin í hæðina þá fer spurningin hvernig metum við gæði kennslu allt annað inntak og beinist nú ekki fyrst og fremst að einstökum kennurum og einstökum námskeiðum sem er að vissu leyti brotakennt sjónarhorn heldur að námsleiðinni sem heild, náminu eins og við segjum
og kennarahópnum sem stendur að henni. Þegar horft á málið frá þessum sjónarhóli þá beinist spurningin hvernig við metum gæði kennslu að samstarfi kennarahópsins og hvernig hann stendur sameiginlega að til dæmis skilgreiningu lærdómsviðmiða fyrir námsleiðina í heild og hvert einstakt námskeið sem falla af því, samhenginu og stígandinni í náminu, fjölbreyttum kennsluháttum, samræmi á milli vinnuframlags og námseininga, sambandi á milli lærdómsviðmiða og námsmats og endurgjafar til nemenda og svo framvegis. Og þess má geta kannski í þessu sambanda í viðhorfskönnunum meðan nemenda Háskóla Íslands, þar kemur einmitt fram að þeir telja yfirlega skorta á þessa þætti, fjölbreytni og samræmi hlutana. Og þessi gagnrýni hún einskorðast engan veginn við Háskóla Íslands og ég vil nefna í því sambandi nýlega bandaríska rannsókn, viðamikla rannsókn brottfall nemenda sem hét einfaldlega What Works og þar kemur fram að ein helsta ástæða þess að fyrsta árs nemendur hverfa frá námi að þeir skynja og skilja ekki einmitt þetta samhengi. Ég vil nefna eitt atriði til viðbótar. Hvað segirðu? Músabendilinn. Já. Ég vil nefna eitt atriði til viðbótar sem ég tel skipta máli þegar horft heildstætt á námið með þessum hætti og það að það gefur færi á að byggja gæðamatið ekki bara á huglægum viðhorfum eins og gert í kennslukönnun eða viðhorfskönnunum heldur einnig á hlutlægum gögnum og upplýsingum. Nánar tiltekið þá unnt að tengja saman huglæga matið og hlutlæga þætti á borð við eftirspurn aðsókn að náminu, inntökuhlutfall, námsárangur, brottfall, brautskráningarhlutfall, stuðning við nemendur og kennara, þátttöku kennara í þjálfun og endurmenntun og síðast en ekki síst afdrifum nemendana að námi loknu. Atvinnuþátttaka, fá nemendur störf í samræmi við menntun, hvernig nýtist menntunin þeim og svo framvegis. Að mínu dómi afar mikilvægt að hafa þetta í huga þegar við fjöllum spurninguna hvernig metum við gæði kennslu. Og þetta í samræmi við alþjóðlegar áherslur, eins og sést kannski á því, að í uppfærðri útgáfu gæða viðmiðja Bologna aðildarríkjanna, Standards and Guidelines for Quality Assurance in the European Higher Education Area heita þau, sem samþykkt voru af öllum menntamálaráðherrum Evrópu árið 2005 og voru endurgerð núna fyrir ári síðan. Þar eru taldir upp 10 staðlar og 2 þeirra, og það var helsta breytingin núna frá fyrri útgáfu, 2 þeirra, þeir fjalla einmitt alveg sérstaklega á það að lykilatriði sé reglubundið gæðamat á námsleiðinni sem heild og það af nákvæmlega þessum ástæðum sem ég er búinn að nefna. Ég vil nota tækifærið og hvetja umræðuhópana hér á eftir til að hafa þetta í huga. Nú, þá erum við komin að annarri spurningu, hver á að meta gæði kennslunar? Eiga það að vera nemendurnir, kennararnir sjálfir, til dæmis tíðkast víða að kennarar leggi mat á eigin kennslu til mótvægis við mat nemenda í kennslukönnun eða í tengslu við gerð kennsluferilskrár eins og gert við Háskóla Íslands. Eiga það að vera aðrir kennarar, þegar að ræða svokallaða jafningjamatkennslu sem algengt fyrirkomulag erlendis en hefur til dæmis ekki verið beitt með skipulegum hætti hér við Háskóla Íslands. Eiga það að vera sérfræðingar. Það boðið upp á slíkt hér, til dæmis að hálfu kennslumiðstöðvar sem hefur á síðustu árum í tengslum við sjálfsmat allra deilda boðið upp á og framkvæmt viðamikið kennslumat á heilum deildum eða til dæmis vinnuveitendur, þeir sem taka við nemendum. Og eins og áður þá má búast við að matið verði ólíkt eftir því hver metur. Í þriðja lagi er mikilvægt að huga því hvenær matið fer fram. Það er að segja hvort að mat á gæðum kennslu í tilteknu námskeiði fari til dæmis fram á miðjumisseri, eins og í svokallaðri miðmisseriskönnun, eða undir lok námskeið, eins og í hefðbundnum kennslukönnunum. Þá breytist sjónarhornið einnig eftir í hvort matið á gæðum kennslu og náms fer yfir höfuð fram meðan á náminu stendur eða eftir að því lýkur og nemandinn komin út í þjóðfélagið og atvinnulífið og reynsla komin á gagnsemi námsins. Enn breytist viðhorfið og enn breytist svarið við spurningunni hvernig metum við gæði kennslu.
Með allt þetta í huga langar mig að lokum að bregða stuttlega upp yfirliti yfir nokkur tæki sem að notuð eru við Háskóla Íslands til að meta gæði kennslu og ég bið ykkur að máta þau í huganum saman við framangreinda greiningu. Kennslukönnun, það er elsta og útbreiddasta tækið og sennilega er það nú það sem er algengast víða lönd, mælir einkum viðhorf nemenda til einstakra námskeiða og kennara. Það því leyti frekar hefðbundið mælitæki eða mælitæki sem mælir hefðbundna viðhorfið til náms og kennslu. Hér má velta sér fyrir sér auðvitað ýmsum spurningum. Er könnunin of löng? Er spurt réttu spurningana? Er þáttakan góð? Hvað er gert með niðurstöðurnar? Og svo framvegis. Í öðru lagi má nefna, eins og ég nefndi reyndar áðan, miðmisseriskönnun sem er nýlegt tæki sem hefur gefið góða raun og hefur að mínu dómum þann meginkost að vera lagt fyrir á tímapunkti sem gefur færi á að bregðast við áður en námskeiðinu lýkur og er ekki í raun einhvers konar eftirmæli við námskeið. Viðhorfskannanir frá árinu 2011 hefur Háskóli Íslands og Félagsvísindastofnun staðið fyrir ítarlegum könnunum meðal nemenda á öllum námsstigum sem eru talsvert víðari heldur en hefðbundna kennslukönnun. Hér er spurt heildrænt námsreynslu nemenda og ýmsa þætti þess. Þarna er lögð fram árleg könnun meðal nemenda á öðru ári í grunnnámi, á 2-3 ára fresti meðal meistaranema og doktorsnema, brautskráðir nemendur fá sína könnun og svo er könnun á nokkur ára fresti gagnsemi og nýtingu nemenda og margvíslegri stoðþjónustu við námið sem skiptir verulegu máli líka. Eins og ég segi, kosturinn við þessa nálgun er að það er heildstætt mat á nokkrum lykilþáttum náms og kennslu, gefur færi á víðtækum samanburði á milli ára, samanburði við aðra deildir, samanburði við önnur fræðasvið, aðra innlenda háskóla, því hinir opinberu háskólarnir taka núna þátt í þessum könnunum, og eins breska háskóla, því byggt er á breskum spurningalistum, þannig að þarna er að ræða möguleika á samanburði á gæðum náms í erlendu eða alþjóðlegu samhengi. Og mér vitanlega er þetta eina tækið sem við höfum sem býður upp á slíkt, andstætt til dæmis rannsóknunum. Þetta er að mínum dæmi mjög öflugt tæki sem við höfum samt enn sem komið ekki nýtt alveg til fulls. Greiningar kennslumiðstöðvar á kennslugæðum í deildum sem ég nefndi áðan. Árleg starfsmannasamtöl sem gefa kennaranum tækifæri á að bregðast við niðurstöðum kennslukannana. Árleg kennsluverðlaun sem byggja á tillögum og tilnefningum allra nemenda og starfsmanna sem vilja taka þátt í því. Kennsluferilskrá sem birtir kennslusýn og kennslureynslu kennarans, líka tæki sem ég held að feli í sér mikla möguleika og við getum nýtt miklu betur heldur en nú er. Sjálfsmat deilda sem ég nefndi áðan, sem að vissu leyti líka nokkuð heildstætt mat og mat á gæðum umsókna styrki til kennslumálasjóðs og síðan eru fleiri tæki í undirbúningi sem að Sigurður Magnús Garðarsson og Guðrún Geirsdóttir munu segja okkur frá hér á eftir. Spurningin er náttúrulega, mæla þessi tæki þar sem máli skiptir, góða kennslu. Hvað vantar, hverju má bæta við, hverju getum við hætt og þetta er eitthvað sem við ættum að ræða hér í hópanum á eftir. Og þá er ég eiginlega bara að vera búinn og ætla að rétt að nefna síðustu spurninguna og hún er sú, til hvers á að meta gæði kennslu? Þetta hefði alveg eins getað verið fyrsta spurningin auðvitað. Það er að segja, til hvers erum við að þessu? Og það er þá spurningin, hvernig ætlum við að nýta þetta, hvernig nýtum við þessi gögn? Og við þessu er auðvitað ekkert eitt svar, en ég vil nefna hér bara örfá sjónarmið sem koma til álita. Við gerum þetta, við metum og mælum gæði kennslu til þess að tryggja og geta sýnt fram á að ná með fullnægi tilteknum standard. Við gerum það líka til þess að greina styrkleika og veikleika og vera þannig svona umbóta tæki. Og síðast en ekki síst, þá er náttúrulega markmiðið með gæðamælingum af þessu tagi að upplýsa væntanlega nemendur, núverandi nemendur og almenning námið. Þetta er auðvitað ekki tæmandi listi og það eru skiptar skoðanir á þessu, sérstaklega þessu síðasta, hvernig eigi að nota svona gögn og þarna koma persónuverndarsjónarmið, samkeppnissjónarmið og önnur sjónarmið við sögu. Ég persónulega þeirra skoðunar að við eigum að nota svona gögn miklu meira, við eigum að sýna þau meira, við eigum að birta þau meira, líkt og gert er víða austanhafs og vestan. En það er líka eitthvað sem er
tilvalið að ræða í hópunum á eftir. En þá læt ég hérna staðnummer og þakka fyrir. Þakka við þetta, Magnús. Næst tekur til máls Elísabet Brynjarsdóttir. Hún fulltrúi nemenda í kennslunefnd félagsvísindasviðs og situr einnig í náms- og kennslumálanefnd stúdentaráðs. Góðan daginn. Ég reyndar fulltrúi fyrir hönd Rösku í kennslunefnd, en það kannski breytir ekki miklu. En Elísabet heiti ég nemandi við Háskóla Íslands og ég stend hér fyrir hönd kennslunefnd SHÍ og við í kennslunefnd sendum út könnun á alla nemendur og kennara Háskóla Íslands. Könnunin samanstóð af 3 spurningum sem hægt var að svara skriflega. Hvað góð kennsla, hvernig á að meta gæði kennslu og hverjir eiga að meta gæði kennslu. 150 nemendur svöruðu könnuninni og má því gera ráð fyrir að gæði kennslu skiptir þá verulega máli. Og til mótvægis við nemendurna svöruðu 30 kennarar. Markmið okkar með þessari könnun var aðallega að ná til þeirra sem ekki komast á þingi í dag og fá svona þeirra input, eins og sagt að góður íslensku. Þegar svör nemenda voru skoðuð, þá stóð eitt orð áberandi mikið upp úr og það áhugi. Bæði var talað mikilvægi þess að kennarinn hefði áhuga á efninu og að kenna það og einnig mikilvægi þess að nemandinn hefði áhuga. Kennarinn þyrfti einnig að vera fær að vekja áhuga hjá nemendum og á efninu og viðhalda honum út önnina. Nemendum þykir nauðsynlegt að skipulag sé gott og á það við alla þætti námsins. Allt frá skipulagðri námskrá, lýsing á námskeiðinu og að góðri tímastjórnun og vel útfærðum verkefnalýsingum. Til þess að námið nýti sem best nauðsynlegt að hafa gott skipulag. Næstu atriði þau snúa að fjölbreytni og nemendur töluðu fyrir því að fjölbreyttari kennsluhættir væru af hinu góða. Mónotónískur fyrirlestur í 3 tíma væri ekki góð kennsla en með umræðum, tímaverkefnum, myndböndum og fleiru mætti gera kennsluna markvissari og líklegri til að koma upplýsingum á framfæri til nemenda. Nemendur vilja einnig sjá skýra tengingu við atvinnulífið og því að námið áhugaverðara ef nemandinn gerir sér grein fyrir hvernig hann getur nýtt það í framtíðinni. Í þessu samhengi nefndu nemendurnir einnig mikilvægi góðrar endurgjafar líkt og fjallað var á síðasta kennslumálaþingi, þar sem góð endurgjöf hvetur nemendur áfram, leiðbeini þeim hvað betur mátti fara og nemendur telja forsendur þess að þeir læri að endurgjöfin gefi til kynna hvað var slæmt og hvað má gera betur. Því má taka ýmislegt úr þessari könnun en lykilatriðin eru þessi. Nemendur vilja áhugasama kennara sem smita út frá sér og hvetja þó áfram. Þeir vilja kljást við raunhæf og fjölbreytt verkefni og fá endurgjöf sem segir þeim svart á hvítu hvernig þeir standa sig og einnig hvernig þeir geta bætt sig. Nemendur vilja vita til hvers ætlast að þeim og hvernig þeir geta náð þeim markmiðum. Síðast en ekki síst nefndu nemendur jafnrétti. Það góð kennsla kemur upplýsingunum og fræðslunum til skila til allra nemenda. Ekki bara þeirra sem sitja fremst, ekki bara til þeirra sem þora að spyrja og ekki bara til þeirra sem hafa betri grunnþekkingu en aðrir. Kennari ætti aldrei að gera ráð fyrir því að skilningur nemenda sé eins góður og sinn eigin. Góð kennsla væri góð kennsla því hún nær til allra. Hérna þá niðurstaða kennara við sömu spurningu. Kennarar voru að mörgu leyti sammála nemendum. Góð kennsla vekur og viðheldur áhuga. Góð kennsla vel skipulögð svo tíminn nýtist sem best. Góð kennsla ýtir undir skapandi hugsun og virkni nemenda og verkefnin styðja við efnið og efnið styðja við verkefnin. Einn kennari setti þetta fram á þann hátt að góð kennsla þegar nemandi lærir betur en hann hefði nokkuð tímann gert upp á eigin spýtur. Því gott að vita að nemendum og kennurum komi að mestu leyti saman hvernig góð kennsla skipuleg, fjölbreytt og markviss. Önnur spurningin var hvernig á að meta gæði kennslu að matinum og þetta sem sagt að mati nemenda.
hvernig eigum að mæla hana og sjá að hér sé að ræða góða kennslu. Yfirgnæfandi fjöldi nemenda telur kennslukannanir vera góðan mælikvarða á gæði kennslu. Sérstaklega virtust þeir vera ánægðir með þær breytingar sem háskólinn hefur gert á þeim. Það að þær séu teknar 2 sinnum á önn og spurningarnar hafa verið einfaldar. Það ýtir undir þátttöku nemenda. Þeim þótti þó flestum vanta eftirfylgni með könnununum. Og kennslukannanir eru ekki marktæk leið til að meta gæði kennslu ef enginn fer yfir þær. Og bæði þá var nefnt að nemendur gætu átt fulltrúa til þess að sjá niðurstöður kannarinnar og einnig að kennarar fengju að sjá, eða sem sagt allir fengju að sjá niðurstöðunar. Nemendur sem sagt óskuðu eftir matsfundum með fulltrúum nemenda, viðtölum við úrtakshópa og að jafnvel ætti sérstaklega að heyra í þeim nemendum sem hætta í áfengunum. Nemendur nefndu einnig sjálfsmatkennara og jafningjamat. Nokkrir voru spenntir fyrir hugmyndum kennara í dulargervi sem myndi setja tíma og meta kennslu, en einnig voru þeir fylgjandi hefðbundnu jafningjamati án alls leynimakks þar sem kennara læra af hvor öðru. Aftur voru kennarar og nemendur sammála lykilatriði. Kennslukannanir eru okkar bestu tól til þess að meta gæði kennslu eins og svo lengi sem eftirfylgni sé góð. Kennararnir lögðu meiri áherslu á sjálfsmat og jafningjamat en nemendur. Sem engin furða, en helsti munurinn lá í framtíðarsýn kennara. Sem sagt helsti munur á nemendum og kennarum. Þeir nefndu nokkrir að væri ekki hægt að meta góða kennslu fyrir 10 árum eftir að nemandi lýkur námi. Og það skemmtilega andstæða við svör nemanda sem eru flestir gríðarlega sáttir með að meta kennslu sína örfáum vikum eftir að áfanginn hefst. Annars það nokkuð augljóst eftir þessa spurningu að við þurfum að bæta eftirfylgni kennslukannana. Lokaspurningin var hverjir ættu að sjá að meta gæði kennslu. Þetta eru svör nemenda. Nemendum finnst mikilvægast að þeir sjálfir sjái að meta gæði kennslu, en einnig lögðu þeir mikla áherslu á að utanaðkomandi aðilar meti gæði kennslu. Sérstaklega þar sem kennsla var að fá einstaklega neikvæð viðbrögð. Nemendur bentu einnig á mikilvægi þess að menntaðir aðilar í kennslufræðum styðji við kennara og hjálpi til við matið. Og svo hér niðurstöður kennara. Hverjir ættu að sjá að meta gæði kennslu aftur? Kennararnir voru að mörgu leyti sammála nemendum, en áherslumunurinn liggur í því að kennarar telja sjálfa sig að meta gæði ásamt nemendum. En nemendum finnst frekar að nemendur ættu að sjá það. Þó mjög gaman að sjá að nemendur og kennarar fengu jafnmörg atkvæði þar sem lið hjá kennarum og væntanlega ekkert því til fyrirstöðu að nemendur og kennarar geti gert þetta saman í vel útfærðu kerfi í framtíðinni. Eins og þið sjáið, þá góð kennsla ekki flókið hugtak. Okkur kemur öllum saman að hún sé vel skipulögð, markviss, fjölbreytt og áhugaveikandi. Flest teljum við vera mikilvægt að nemendur og kennarar eigi samtali, ekki eintali, og öll viljum við sjá að hún skili sér í hæfum, sjálfstæðum og vel menntuðum nemendum. Við eigum að meta góða kennslu með virku samtali kennara og nemenda. Kennslukannanir koma skoðunum nemenda á framfæri og við þurfum að fylgja þeim eftir. Kennarar eigi ekki að sitja hver í sínu horni, heldur ættu að hjálpa stað, meta hvorn annan og læra af hvor öðrum. Það snýst allt samvinnu. Þá mínu erindi formulega lokið, en ef það einhverjar spurningar til mín, ef ég á einhverjar mínútur eftir, Aron? Já. 2 mínútur. Einhverjar spurningar varðandi þetta erindi? Já. Voru einhverjar hugmyndir hvaða utanaðkomandi aðilar ættu að meta kennsluna? Já. Það voru ekki frá nemendum, en það var talað fagaðila og ég held að kennslumiðstöðin hafi verið nefnt í því samhengi. Einhverjar fleira spurningar? Nei, frábært. Þá græðum við 1 mínútu. Takk fyrir mig. Það svo sannarlega komið góðari, við erum alltaf að græða hérna.
þakka þér kærlega fyrir þetta erindi og mjög áhugavert að sjá hvernig þessi svör haldast nokkuð í hendur. Við virðumst hafa mjög svipaða innsýn. Næst tekur til máls prófessor Sigurður Magnús Garðarsson og Steinunn Gestsdóttir prófessor, formenn stýrihóps Stefnumótunar Háskóla Íslands, og þau ætla að fjalla hvað segir ný stefna Háskóla Íslands 2016-2021 mat á gæði kennslu. Já, ég er að finna það. Nei, þetta er þú. Þarna ertu. Takk fyrir, Aron. Komið sæl, Sigurður Magnús Garðarsson heiti ég og var einn sem leiddi stýrihóp Stefnumótunarvinnu Háskóla Íslands. Steinunn Gestsdóttir því miður komst ekki í dag, hann bara bað fyrir kveðju til ykkar. Ég ætla að stikla á stóru bara í stefnunni varðandi mat á gæðum kennslu og aðeins að segja ykkur líka bara frá svona uppbyggingum stefnuna með tilliti til þess. Eins og rektor nefndi áðan að þá var stefnan samþykkt formlega í Háskólaráði í gær, þannig að hún hefur þá formlega tekið gildi og hérna sjáum við erum núna að vinna að layoutinu og þetta verður svona forsíðumyndin á bæklingnum, þannig að hann kemur til með að líta út svona, eða forsíðumyndin skulum við segja, og takið líka eftir hérna titlinum á stefninu, öflugur háskóli, farsælt samfélag. Við setjum fram þessa mynd í stefnunni, þar sem við svona leggjum fram sýnina sem að Háskóli Íslands verði áfram háskóli í fremstu röð og beinum síðan svolítið athygli okkar inn á þessi megin eða lykilsvið háskólans, það er að segja rannsóknir, nám og kennsla og virk þáttaka. Og svo undirliggjandi þar undir mannauðurinn sem náttúrulega gerir þetta allt kleift að við getum gert þetta og svo fjármögnunin sem þarf auðvitað að koma þarna á einn eða annan hátt. Og þannig að það sem við ætlum svona aðeins að fást við í dag er þá nám og kennsla, en ég bið ykkur þá að hafa í huga auðvitað nám og kennsla og rannsóknir og svo sem líka virk þáttaka, auðvitað tengist þetta allt saman. Nú við setjum fram, það eru sett fram 3 gildi fyrir Háskóla Íslands, akademískt frelsi, jafnrétti og fagmennska. Ég ætla ekki að dvelja við þau núna en bara vek athygli á því að fagmennska er þá mjög náið því sem við erum að fást við í dag, gæði kennslu og mat á gæðum kennslu. Við viljum hafa þetta faglegt. Það eru lagðar fram 5 megin áherslur sem háskólinn ætlar að beina sjónum sínum að næstu 5 árin og aftur ætla ég ekki að fara neins smáatriði hér en bara dreg athygli á því, vek athygli á því að fyrsta áherslan er einmitt áhersla á nám, það er að segja framsækin sín á nám og kennslu sem býr nemendur undir þátttöku í atvinnu og þjóðlífi. Þannig að nám og gæði kennslu eins og rektor kom að hérna áðan er mjög ofarlega í þessari stefnu. Og síðan, líka það sem við erum að tala um í dag, eru gæða menningin. Hvernig hérna eigum við að stuðla meiri gæðum kennslu. Þannig að í stefnunni þá settar fram markmið og aðgerðir sem beinast að þessum lykilsviðum, námi og kennslu, rannsóknum, virkri þátttöku í samfélagi og atvinnulífi og mannauði. Og ég ætla þá að beina athygli minni að námi og kennslu bara hér í dag. Við setjum fram svona töflu þá fyrir hvern þátt fyrir sig og hér er sem sagt taflan fyrir nám og kennslu og það eru sett fram 6 markmið og 20 aðgerðir þá fyrir nám og kennslu. Og nú veit ég ekki hvort þið sjáðu þennan texta hérna, ég ætla bara svona rétt að renna í gegnum markmiðin, sem sagt það er markmið gæði náms og kennslu fái aukið vægi og stuðning í starfi skólans, það er fyrsta markmiðið. Svo erum við með mjög svona þröngt markmið að hlutfall nemenda og kennara lækki. Þetta er búið að vera markmið í háskólanum lengi og við erum svona að reyna að ýta því aðeins ofar. Síðan koma 3 markmið sem beinast á að grunnnámi, meistaranámi og doktorsnámi og varðandi grunnnámið þá er það aukinn stuðningur við grunnnám, þetta er svona svolítið opið. Síðan er það styrking meistaranámsins og svo umgjörðin doktorsnámið. Og svo síðasta markmiðið er punktur sem að snýr svolítið út af við að þetta er þáttaka nemenda í alþjóðastarfi. Og ef við þá veltum aðeins fyrir okkur hvar þarna inni er mat á gæðum kennslu, þá getum við kíkt aðeins á það. Og það er aðalega að fjalla það þá í markmiðum 1 og 3 og ef við dreg fram þær aðgerðir sem að vísa að því, sem sagt þá í markmiði 1 og markmiði 3 sem að hérna við fjöllum mat á gæðum kennslu. Og fyrsta aðgerðin í fyrsta markmiðinu er eftirfarandi að mótuð verði heildstæð stefna nám og kennslu og samþættingin stjórnun kennslumála aukin. Stefnan taki meðan til þróunarkennsluátta og svo er talið sérstaklega upp mat á gæðum kennslu. Þannig að hér liggur fyrir að það er vinna framundan varðandi þetta mál og þessi fundur hér og þessi vinna sem kennslumálanefnd er í núna er einmitt liður í þessu starfi.
Þannig að þetta svona mjög skýr aðgerð sem beinist að þessu. Og svo erum við með undir stuðningu við grunnnám, að þar erum við með mjög greinargóða aðgerð varðandi nemendur, eða hvernig nemendur koma að stjórnun deilda. Þess að deildir nýti kerfisbundið ábendingu nemendum námið og haldi reglulega samráðsfundi með þeim til að auka gæði kennslu og stuðla skuldbindingu nemenda í námi. Og ég tók eftir hjá fulltrúa nemenda Elísabetu hérna áðan og hún var einmitt að kalla eftir þessa eftirfylgni við kennslukannanir og að nemendur kæmu svolítið meira og nær því hvernig þeim væri fylgt eftir og þarna akkurat aðgerð sem bara hreinlega miðar beint að því. Þannig að ég held að þetta sé svona svolítið lykilaðgerð og getur haft áhrif á mat á gæðakennslu og gæðikennslu frá sjónarhóli nemenda. Og svo hérna þriðja svona sem svona svolítið skýr í þessa átt að meta gæðikennslu, að það að deildir umbunni kennurum fyrir mikilvægt kennsluframlag á grundvelli skýrra viðmiða gæðikennslu. Og þegar við segjum skýr viðmið gæðikennslu og það það eitt af því sem okkur langar til að fá svolítið út úr þessu í dag og sjá hvort við getum ekki skrefað okkur í þessa átt að setja þetta fram. Þannig að þetta svona þessar þrjár aðgerðir sem ég myndi segja svona að snerum skýrast að mati á gæðikennslu og síðan í stefnunni eru settar fram lykil mælikvarðar sem við vonum þá til að þetta fylgjast með þeim og meta hvernig stefna nær fram að ganga. Og þið sjáu þannig til skipt svona í 5 flokka og efst í vinstri það sem að snýra nám og kennslu og það þá endurkoma brautskráningarhlutfall, námsánægja og afdrif nemenda eftir útskrift og þetta einmitt það sem að Magnús Dýriks snerti aðeins á hérna áðan. Svo erum við með fyrir rannsóknir, virk þáttaka efra hægri horninu og mannauðinn og svo neðst þarna samband við gæðamálin. Og í mínum huga það alveg ljóst að ef við ætlum að ná þessum mælikvörðum, ætlum að ná að standa okkur vel þarna, þá þurfum við að halda áfram að efla gæðikennslu og við þurfum einhverja leiðir til þess að meta gæðikennslu. Ég held að það sé alveg ljóst fyrir. Þannig að þetta var svona í örstuttu máli yfir stefnuna og hvernig stefnan snertir á mati á gæðikennslu og ég ætla að fá að enda hérna á einni glæru sem svona almennar hugleiðingar, kannski smávís í takt við það sem Magnús Dýrik var að segja áðan, að við höfum mat á gæðum rannsókna sem svona viðamikið rannsóknamatskerfi og við getum sagt sumuleyti kannski svolítið mikið eftirlitskerfi. Það mikið umstang í því kerfi, það mörg ársverk unnin í því á hverju ári og núna er þessi stór úttekt á þessu kerfi í gangi. En þetta kerfi alls ekki fullkomið og við vitum það sjálf, við kennarar sem hér sitjum, að það margar gagnrýnisraddir í gangi. Margir segja að mæli magnin ekki gæði, stýri starfi of neikvæðan hátt, þessi ósanngjarnt gagnvart sumum fræðigreinum. En ég held samt sem þó að þessi ákveðin gagnrýni í gangi, að þá kannski flestir saman það að þetta hafi skilað árangur í síðustu 10-15 árin í starfi háskólann sem að ýta rannsóknum hærra og gera þær betri. En það ágætt að hafa þetta í huga þegar við síðan stígum inn í heiminn mat og gæðikennslu. Ég held að það sé alveg ljóst að við munum aldrei geta búið til fullkomið kerfi, það ekki hægt. Það verður alltaf ósanngjarnt á einhvern hátt og við erum bara sætt okkur við það. Við ætlum líka að hafa í huga að hafa kerfi eins einfalt og hægt er. Við skulum ekki búa til hérna eitthvað stórt eftirlitskerfi til þess að fylgjast með sjálfum okkur. Við þurfum þess ekkert. Við erum að standa okkur vel, við erum að gera okkar besta, við erum bara að reyna að halda því áfram. Við skulum hafa það eins lín og hægt er. Og fyrir þau sem kannski ekki alveg klárað hvað lín þýðir, það ágætt að hafa þetta kiss í huga, að það þýðir keep it simple stupid. Við skulum hafa það í huga. Og við skulum líka held ég, það er mín skoðun, að hafa matið eins nálægt vettfangi og hægt er. Og þarna held ég að sé ákveðin hlutverk fyrir deildarforseta að stíga inn og hafa áhrif á því hvernig við gerum þetta. En markmiðið náttúrulega að umbuna góðum kennurum og mikilvægu kennsluframlagi og það fullt af tækifærum. Magnús Dýrik minntist á kennsluverðlaunum. Núna verðlaunum við alltaf einn kennara á hverju ári. Við tökum nokkra vikur eða jafnvel mánuði að leita besta kennaranum og við finnum einn í Háskóla Íslands. Það eru 1000 kennari í Háskóla Íslands og við finnum einn. Ég viss þeir eru fleiri. Þannig að við ætlum að verðlauna fleiri á hverju ári. Við ætlum að klappa fleirum á baki fyrir góða kennslu. Og ég held líka að það sé hérna fullt af tækifærum fyrir nemendur. Sum nemendafélög veita viðurkenningu, verðlauna, hvernig sem þau gera það, góðum kennurum í sínum deildum, sum nemendafélögin gera þetta. Ég held að nemendur ætti aðeins að velta því fyrir sig. Þarna þetta að hafa rosa impact. Það ekkert skemmtilegra fyrir kennara heldur en að fá hrós frá þeim sem hann að kenna, frá nemendafélaginu sinni. Þannig að þarna held ég tækifæri fyrir nemendur. Og svo bara að lokum, yfirmarkmiðið einfalt, við viljum bara efla gæðikennslu. Með það, takk fyrir. Orða sönnu, það má alltaf hrósa meira og betur og
vil ég nýta titilinn minn sem þingstjóri til þess að hrósa ykkur öllum. Það gott að hafa ykkur hérna og þið hefur staðið ykkur vel. Það mikið framfærskrifað bara að mæta hérna. Erum við ekki að tala þetta, Sigurður, að vinna meira svolítið með hérna hrósið? Næst kynni ég okkar eigin Guðrúnu Geirsdóttur, dósent og deildarstjóra kennslu miðstöðvar og hún ætlar að fjalla áhugaverðar aðferðir við mat á kennslugæðum í öðrum löndum. Já, Þess vel. Komið sæl. Ég ætla að byrja því að skamma fólk, það miklu fleiri hérna heldur en átt að vera þannig að við sem pöntuðum kaffið erum alveg hérna á nálum innra með okkur, er búið að bjarga þessu. Þannig að allir þeir sem ekki skráðu sig með ekki taka aðalkökurnar og verða að biðja hina að gefa sér spita, bara svo ég veit það. Þannig að, og ég sem hef það erfiða verkefni að vera síðust og þetta hvernig það er allir búin að segja allt sem maður ætlaði að segja. En ég deildarstjóri kennslumiðstöðvar og þar erum við í miklum samskiptum við kennara og mér langar nú að þakka nemendum, það var fulltrúi nemenda í kennslumálanefnd sem kom með hugmynd að þessu viðfangsefni og maður sér það, hann hefur alveg hitt naglann á höfuðið, þetta er efni sem skiptir okkur miklu máli og það eru svona nokkuð þrástef sem við heyrum alltaf í kennslumiðstöð og það er þetta fyrsta, kennsla er ekki metin að verðleikum í Háskóla Íslands og maður heyrir þetta mjög gjarnan frá nýjum kennurum, þeim er ráðlagt til dæmis, já, þú eru bara standaði vel í rannsóknum og ef maður ætlar að standa sig vel í rannsóknum og við höfum gert það, eins og Sigur segir, kerfið ýtir okkur út í það, þá kannski ekki tími til að sinna kennsluna sama skapi eins vel og þetta oft dílema sem að nýjir kennar og jafnvel eldri að takast á við. Þannig að næsta svona sem við heyrum mjög oft og það það að það sé ekki hægt að meta kennslu, mér finnst svolítið gott hjá henni Elisabeth hérna að segja, jú, augsýnilega vitum við nákvæmlega hvað er góð kennsla og það er stundutala, ég verð svona svolítið fornum að því að ég er háskólakennslufræðingur og kennslufræðin mín, greinin mín, er sko orðin alveg hundgömmul og það er til mjög mikið af rannsóknum á því hvað er góð kennsla og við vitum heilmikið það, ekki bara sem nemendur heldur eru bara til góða rannsóknir af því og það er mér er alltaf undrað það í rannsóknarháskóla þá vil hann ekkert lesa neitt rannsóknar kennslu en það er annar mál. Nú, svo man ég ekki hvað þriðja stefið er sem ég ætla að tala og ég ætla bara að segja að þessir ungu kennarar með rannsóknarmatskerfið sýnir okkur kannski einna best hvað matskerfi, hvað tægi sem eru stýrandi. Og þetta er svona fyrirvara sem ég ætla að taka aðeins upp í lokin að þegar að maður hefur eins og ungi kennarar sem koma hingað segja, annars vegar að stunda rannsóknir og hins vegar að undirbúa kennslunum mín og skapa nemendur góðar aðstæður, ef að aðeins helmingurinn tikkar inn í framgangi og launum og öðru slíku og ekki hinn, þá fer það að stýra okkur í þá átt eins og allir vita. En ég sem sagt í fyrra sumar þá fann ég það var mikil umræða í tengslu við stefnumótunina og annað, það er mikil áhugi á að gera vel hér í háskólanum og að finna leiðir í þessu flókna verkefni og meta kennslu. Og ég ákvað að taka svolítið tíma sem ég hafði til að bara leggjast aðeins yfir að skoða matskerfi, skoða hvað er sagt mat og kennslu í rannsóknum og matskerfum, skoða okkar kerfi aðeins sem við höfum og skoða svo ýmis erlend kerfi. Og það er aðeins þetta sem ég ætlaði svona fara hratt yfir í dag og í dauðhrættum ég falla tíma. En sem sagt eins og búið að koma fram, rannsóknarkerfi eru til við alla háskóla, eru mjög mikið notuð. En á sama tíma eru kröfur gæði kennslu að aukast og þetta er stundum kallað fagvæðingu kennslu og það er svolítið áhugavert að það er að skoða hvað það er flókið að kenna í dag og hvað er öfundsvert að vera 70 prófessor kannski sem byrjaði kennslu hér fyrir 70 árum eða eitthvað, hann kannski ekki fyrir 70 árum, 60 árum, segjum það, að hann kannski satt uppi með lítinn nemendahóp, frekar einsleitan, allir áhugasamir, enginn að vinna hjá Dominos eða kaffibörum eða eitthvað annað slíkt og svo gæti hann bara svona malað með sínum hóp og þetta var ekkert sérstaklega flókið, bara allir elsku prófessorinn og eitthvað svona, virðist vera. Núna, nýr kennari sem kemur til okkar í kennslumiðstöð í námskeið, hann þarf að læra að búa til skýrar og skarpa kennsluáætlanir, hann þarf að læra að setja hæfniviðmið, hann þarf að tengja hæfniviðmið við fjölbreyttar námsmannsaðferðir. Hann þarf að læra bæði á uglu og kannski líka Moodle ef hann ætlar að nota það. Hann þarf að læra óskaplega marga þætti í kennslu. Það er mjög flókið að vera kennari.
Og þetta á hann að koma með einhvern veginn meðfætt. Þannig að hann á ekkert endilega að vita þetta fyrir. Og þetta bara miklu flóknara mál heldur en að maður geti bara einhvern veginn fattað upp á þessu sjálfur á fyrstu dögum í kennslu. Og þess vegna hefur við verið með námskeið fyrir kennara og það hefur verið afskaplega vel sótt. Nú, ef maður skoðar, þannig að þetta bara orðið stórt og flókið verkefni að vera kennari. Og kannski bara með ég manna, því það Sigurður sagði, við viljum að vilja fá kerfi sem umbuna góðum kennurum. Það nefnilega ekki bara það, við erum líka að leita kerfi sem gerir öllum kennurum ljóst hvað þeir þurfa að gera til að standast þær kröfur sem við gerum til þeirra. Þetta ekki bara góðu kennarann, þetta alla kennarann, svo má náttúrulega umbuna góðu kennarannum sérstaklega. Nú, en matskerfi, sem sagt, það eru ég fann talsvita rannsóknum, þar sem allir háskólar eru að tala gæða kennslu, það er svona buzzword í stefnumótum háskóla og það eru margir sem eru með þetta í sinni stefnuskrá, en þeir sem eru í skólanum eiga stundum erfitt með að sjá þessa stefnu í verki. Og kennarar, háskólakennarar í fleiri en háskóla Íslands, heimallan, segja þetta, kennslan ekki metin að verðleikum. Og þó að þetta standi í stefnum, maður þarf að passa það Sigurður, í H21, það má ekki vera bara pappísblað, það verður að sjást alla leið á gólfinu, það það sem skiptir máli. Og þar sem í þetta gæða kennslustarf, eða það eru svona eitthvað ákvæði matakennslu, ef þau eru sett í framgangskerfi í skólum og í vinnumat, þá ofta ekkert auðvelt að sjá hvort þau eru notuð í raun og veru. Og það var eiginlega, kemur smá klausa, þetta ný rannsókn eftir Önnu Ólafsdóttur við Háskólann á Akureyri sem talaði hér við kennara við Háskóla Íslands og hennar rannsóknar sýndu það semst að kennararnir sem talaði við fjölda kennarar gerði spurningalista var að kennurum hér við Háskólann finnst ekki þær reglur sem við notum við framgang taka nógu mikið mið af kennslumálunum. Og núna eins og við erum búin að sjá mjög gott yfirleitt hjá Magnúsi það hvernig kennsla metin við HÍ, við erum með fullt af því sem ég kalla mjúka leiðir og eitthvað nýjir, heitir örugglega eitthvað annað í stjórnunarfræðum, en það eru alls konar leiðir sem hjálpa okkur og verkfæri sem hjálpa okkur til að skoða og spegla okkur í bæði það sem kennslukannanir og miðmessurismatið og starfsmannasamtölin og allt það sem Magnús sagði okkur frá. Og svo nú ein leið sem bara kalla innri gleði og ánægja. Kennarar hafa margir hverju mjög gaman af kennslu sínu, það má ekki gleyma því. Og við kennum, háskólakennarar við Háskóla Íslands kenna upp til hópa vel, ekki út af neinu öðru en bara því þeir eru fagmenn og gera þetta vel sem þeim falið og það má ekki gleyma því. En svo þau koma því sem telur og þar fara þessi kerfatikkin. Það matskerfi opinberra háskóla sem metur okkur framgang kennara sem sagt og hvort þú farið getur orðið lektor og prófessor og dósent og svo reglur vinnumatið fyrir ekki sem lagt á hverju ári og svo reglunar framgangin. Og þetta matskerfi sem allir háskólakennarar þekkja og nemendur þekkja kannski ekki en kennarar semst að hverju ári þurfa að skrá og skila inn skýrslu yfir allt sem þeir hafa gert á sviði kennslu, rannsókna og stjórnunar. Og þetta eins og Sigurður sagði, svolítið flókið kerfi og íþýkjandi, það kemur alltaf komið tími til að fylla inn vinnumatskerfi og allir fara að reyna að rifja upp hvort þeir héldu erindi á íslensku eða dönsku og það mismunandi stig fyrir það og svona og hvar það var gert. Og þetta flókið kerfi, en ekki þegar kemur að kennslunni, það mjög einfalt þegar kemur að kennslunni. Þegar kemur að matarannsóknum, þá eru 12 yfirflokkar, 36 undirflokkar og alveg grilljón stig, en þegar kemur að matinu þá þetta það sem lagt mat á. Það sem sagt kennslureynsla og það fá allir undarlegt nokk kennarar bónus 10 stig á ári, hvort sem þeir kenna vel eða illa. Og Sigurður vill ekki taka þetta af, ég vil það, en hann vill ekki taka þetta af kennurum, ég vil það, bæti pottinn. Svo eitthvað sem heitir kennslutækninámskeið og það farið 2 stig og það fólk hjá okkur sem fullt af háskólakennurum sem árlega lýkur 30 eininga diplómanámi í háskólakennslufræðum og fær þá líklega 3 stig fyrir það. 1 stig fyrir hvert 10 eininga námskeið sem svolítið súrt. Finnst okkur, þeim sé taka allavega. Og síðan þetta leiðbeining stúdenta og svo þessi 4. liður sem nýsköpun í kennslu sem getur fengið mest yfir en hann svo óljós að það svona erfitt að vita hvort maður fær eitthvað. Nú reglurnar, ef maður ætlar síðan að fá framgang þá þarf maður að geta sér gott orð sem kennari og það alltaf, ég elska þessa setningu að því að maður setur hann á móti öllum punktatalningunum í rannsóknum þá hann eitthvað svo ljúf og maður myndi, ef maður segði
Umsækjandi skal hafa sýnt fram á hæfni, frumleik og nýbreytni í rannsóknum og geti sér gott orð sem rannsakandi og látið þar við sitja. Þá var þetta jafnt. Það myndi einhvern detta það í hug, heldur að þetta týnt alveg endalaust upp. Og svo mjög aftarlega í þessum reglum, það finnur það aldrei, þá stendur búið að pota þarna inn að maður eigi semst að hafa lokið stuttu námskeið í kennsluaðferðum og tækni. Og við höfum heyrt þann orðróm að fólk sem kemur til okkar og hefur séð þetta og sagt, verðið ekki að taka þetta, þá svona, neini, blessað þetta, það þarf ekki þetta, kíkir enginn á þetta og það er vandinn. Þannig að stiga í okkar matskerfi stigagjöf mjög takmörkuð, mjög þröng skilgreininga og þetta er aðalega fjöldi doktorsnemenda, fjöldi meistaranema, ekki hvort þú veitir góða leiðsögn eða slæma, heldur svona bara hversu marga þú hefur útskrifað og kannski er líklegt að ef þú útskrifar það, þá hefur veitir góða leiðsögn að sjálfsögðu. Og það er það sem vandinn og þetta er svona vandinn í allir kerfinu. Við erum komið með svo mikið að tækjum og tólum, en við erum ekki með nein viðmið sem við segjum. Háskóli Íslands segir þessi atriði teljum við vera merkjum góða kennslu. Þess vegna er ég alltaf svolítið hrædd þegar að deildar, eins og ef að deildarforsetar eiga að fara að úthluta stigum, þá verða þeir að hafa eitthvað í höndunum sem að segja, svo annars myndi ég bara pikka vini mína eða eitthvað svoleiðis. En ég verð að hafa eitthvað í höndunum sem segir hvernig á ég að leggja mat á og segja hvort þessi kennari er að sinna kennslu sinni vel. Og þeir sem meta framgangi, þeir eru ekki með neinar slíka reglur, enda sagði viðmælandi minn sem í þessa nefnd að það væri ansi fljótandi matið. Nú ég fór að skoða síðan 3 kerfi og ég ætla bara að hlaupa mjög hratt yfir þetta og skoðaði sem sagt Bretland, Svíþjóð og svo ástralska kerfið og ég veit ekki hvort ég sjá þetta en Bretar eru svona fóru á stað fyrir svona 20 árum, 1997, þá fóru þeir að segja, við verðum að gera kröfu til kennar einhver ákveðna hæfni. Við sjáum að gamli prófessorinn sem mætir inn í stofu, hann gengur ekki lengur. Þannig þeir eru búin að vera í 20 ára að vinna með þetta og þeir eru núna konum með þess sem við kalla Professional Standard Frameworks, þar sem eru kríteríur sem ná annars vegar til einhverja svona athafna, skipuleggja námskeið og annað, einhverja þekkingar og svo viðhorfa. Og vitið það, ég ætla að hlaupa, og það eru svona kríteríur sem eru settar af yfirvöldum eða sem sagt svona Higher Education Academy sem er svona reglífar samtök háskóla og stjórnvalda og síðan fara breskir háskólakennarar á námskeið og þau námskeið þurfa viðurkenningu, þannig ef kennslumiðstöð ætla að vera með slíkt námskeið þá þyrftum við að sækja viðurkenningu fyrir það námskeið að uppfylli falli að þessum kríteríum og þú síðan getur orðið eitt af þessum 4 sem sagt fyrsti levelin, það er svona frekar lítið kennslufræði, það er svona kannski fyrir þá sem vinna kannski stjórnsýslu og snert eitthvað í kennslu en er ekki beint að kenna. Flestir almennir háskólakennarar þurfa að uppfylla allar kríteríurnar sem eru þarna í þessum 3 core activities. Ég ætla að sleppa sænska líkanið svo ég geti komist í uppáhaldslíkanið mitt sem er ástralska líkanið. Það er búið til að 5 háskólum í Vestur-Ástralíu og hefur verið í þróun núna frá svona síðustu 4-5 árin og heimasíðan þið getið, ég skulum setja bara heimasíðan okkar á til dæmis bara VF kennslumiðstöðar eða hvernig sem við segjum frá þessum gögnum okkar í dag að þetta kíkja á þessa heimasíðu, hún er bara mjög skemmtileg, maður getur eitt allir páskafrí í að skoða hana. Það hefur virkilega ekkert annað að gera. Og þetta það sem þetta kerfi gengur út á er í raun og veru bara að segja við verðum að finna okkur eitthvað viðmið það hvað er góð kennsla. Og þeir komu upp með 7 viðmið og ég setti þið aðeins í öðrum 2 litum vegna þess að fyrstu 4 viðmiðin snúa bara beint að færni kennara til að skipuleggja gott nám fyrir nemendur á margvíslegan hátt. Undirbúa kennslu, búið með skýra og góða kennsluáætlun, þið heyrið þetta er alltaf sem nemendurnir komið með áðan í Elisabeth er búin að segja okkur frá þessu, þrátt fyrir hafa ekki rannsakað þetta mikið. Það var þetta það að styðja við nemendur, veita stuðning í námi, það er námsmatið, gefa góða endurgjöf, gefa hana tímalega og að síðan að vera skapa nemendur þannig aðstæður að þeir geti hjálpað þeim aðeins í náminu og þannig eru svona hlutir eins og komast á móts við margmenningu, komast á móts við eins og hvað sagði Elisabeth, hvað er Elisabeth? Þannig er hún, svo langt að byrja því, það sem hún segir, góð kennsla fyrir alla, var ekki það sem einhver sagði hjá þér, sem þess að kennsla henti öllum.
Svo eru hinir 5 þættirnir, þeir eru svolítið meira þá kannski að því að verða rannsakandi í einn starfi, að það er að segja kennarar er ekkert að koma og kenna hér og vera svo bara að gera same og 10 árum seinna, heldur þurfa þeir að þroskast og þjálfast og bæta sér í starfi eða bæta sína kennslu. Og þeir þurfa að geta lagt mat á sína framför og segja, er ég að gera vel, hvernig gengur mér, hvernig miðar mér. Og svo þessi síðasti þáttur sem kemur aðeins svona dálítið á að verða svona fagmaður á þessum sviðum. Nú, þessar 7 kríteríur eru síðan settar upp, og það er það sem ég svolítið hrifin af, eru síðan settar upp á þennan hátt. Og þið sjáu, þetta er fyrsta kríterían, Design and Planning of Learning Activities, og þá kemur fyrst svona smá lýsing á því hvað þetta er. Það er að segja undirbúa kennsluáætlanir, að undirbúa námsgögn og námsefni fyrir námseiningu, fyrir námskeið eða fyrir heilt prógram, og að geta svona þetta með að hlutinir hangi saman í það sem að Magnús var að tala um standards and guidelines, að það sé góð námskrá gerð. Og svo eru þetta ólík þrep kennara. Lecturer A er eiginlega svona eins og aðjúnt og prófessor E er sem sagt prófessor 3 eða hvað, ég veit ekki hvað myndi vera hjá okkur. Þannig að eins og við sjáum, þannig að það er gert ráð fyrir ákveðnu grunnhæfni hjá nýjum kennurum og svo taka kennarar á sig með auknu starfsþróun og þroska á sig aukna ábyrgð. Annars vegar upp í það að verða svolítið meiri leiðtogi og leiðabreytingar og leiðakennsluþróun og svo jafnvel að fara sem sagt út fyrir háskólan og verða svona dálítið mektarmenn í gagnvart öðrum. Og allt sem er svona bold, breið, dökkletrað, það er grundvallaratriði sem verður að vera á hverju þrepi fyrir sig. Þannig að auðvitað ef maður kann að búti góða kennsluáætlun á fyrsta ári, það kann maður það allan tíman. Þarf ekki að bæta því við þessu. Svo kom alltaf einhverja viðbætur eftir því sem að kennarar verða eldri í starfi. Og þetta er dæmi sem sagt hvernig er hægt að meta það. Það vantaði nú fyrsta liðin, það var að klifta þetta vitlaust og það er sem sagt að leggja fram kennsluáætlanir. Og svo er þetta hægt að gera, þetta eru alls konar leiðir og við erum búin að ljósa þetta fyrstu 2 kríteríurnar og þið fáið þær á borðin ykkar á eftir til að segja þess frá þessu. En sem sagt öll þessi 3 kerfi sem ég skoði, þau byggja mjög víðri sín á kennslu og það held ég að hafa komið svo skemmtilega fram í dag. Hvað það er ekki bara frammistaða kennara í fyrirlestri, hvað kennarastarfið er fjölbreytt og hvað maður þarf að vera góður og margvíslegan hátt til að vera kennari. Og það hefur svo sannarlega endurspeglast í erindunum hér á undan. Og þetta er grundað í kenningum, bara fræðikenningum, það er ekkert bara mér finnst að góð kennarar sé svona, það er bara rannsóknir sem liggja hérna að baki. Og kennsluhæfnin okkar á að vera stigvaxandi, við byrjum sem nýliðar og það er bara gert ráð fyrir því að þegar maður er orðið svolítið stöndugur, þá sé maður stöndugur í kennslu alveg eins og í rannsóknum. Og maður á að geta sýnt fram á sína hæfni á mjög fjölbreytilegan hátt. Og það er gerð krafa að það sé hægt að leggja mat á þessi gæði, þó það sé stundu flókið. Og hún á að vera kjarnin í því matskerfi sem við notum, þannig að verði til ekki á pari við rannsóknir. Og það er bara þetta ástralska kerfi sem ég er svo skotin í. Það er nú kannski, það hefur öll þessi sömu gildi, það sem ég kann best við það að meta er að þeir segja bara, takið það sem þið viljið, aðlagaðu það ykkar strúktúr og ykkar kennslu og ykkar stofnun, það sem stofnunin er stönd. Og svo er þetta alveg yndislegt fólk, þegar maður svona fólk sem maður sendir í tölvupost og spyr og þá segir þau, viltu ég komi til Íslands og hjálpa ykkur við þetta? Og ég kann alltaf vel að meta svoleiðis fólk eitthvað starf út í heimi, sérstaklega í Ástralíu sem kannski ekki alveg svona. Og svo það sem er líka gott er að þau hafa lagt mikla áherslu á að vera með fræðsluefni og góð dæmi hvernig innleiðingi háskóla gengur, þannig það eru alls konar skýrslur það. Og í innleiðingaferlinu þá er það þetta sem að, þetta er síðasta glæran, ég lofa því. Það er sem sagt, það sem þeir benda á að þegar við förum frá stefnu yfir í starf á planinu, þá þurfum við að muna, það tekur svolítið tíma að innleiða góða hluti, að því skólinn okkar er flókin og margbreytilegur og það er alls konar kúltúr sem það er að vinna með og það er ekki allir kennar sig pantmeta mig og eitthvað svona. Og þetta tekur tíma, en við þurfum að vera með eitthvað svona samkomulag og við skiptir máli að við eigum sem flest eitthvað í þessu. Maður sjáu, já ég er saman þessu, ég á að hluta þessu. Þessun er svona dagur eins og í dag, mjög mikilvægur. Og að við þurfum að taka tillit til staðbundinnar menningar, hvort heldur inn í Háskóla Íslands eða í opinberu háskólum með öllum háskólum í Íslandi eða jafnvel á milli deilda og fræðasviða sem getur verið mjög ólíkir kennslukúltúrar. Og það þarf að skapa einhverja ákveðna sýn fyrir þáttöku fyrir alla. Nú, er ég búin? Já.
Þið fáið sem sagt það sem að liggur núna fyrir utan að slást kleinur og kaffi og finna út hvernig allir geta farið á þetta eina borð. Það hérna, Sigurður, þú ert verkfræðingur, það getur ekki stjórnað þessu, fyndist mér. En þegar þið eru búin að fá ykkur kaffi, þá megið það ekki hlaupa út. Heldur þurfið að setjast á borðinu og hverju borði hérna, þið sem ekki sitja á borðinu þurfum einhvern veginn að reyna að þjappa ykkur á borð eða kannski bara láta við taka kleinurnar og búin til eitt borð þar. Við þurfum það eru hópstjórar á hverju borði, sérstaklega gáfulegt fólk sem ætlar að stýra og stjórna þessu og við förum í þessu kallað svona borgarafundadæmi þannig að við munum fara 2 umferðir, þið setjist bara á þau borð sem þið viljið, nema hópstjórarnir þeir eru að sitja á sínum og þeir taki þátt í svona 15 mínútna umræðu þar sem þið veltið þessu fyrir ykkur, hvaða viðmið ætti HÍ að hafa góða kennslu og borðstjórar rita þetta niður allar hugmyndir og veriði nú, þessi 4 erindi í dag voru að hugsa sem fóður inn í það að kveikja hugmyndir og umræður. Svo munum við stoppa umræðuna og þið farið á önnur borð svona til að fá aðeins hreyfingu og svo 3. umræðan þá munum við í seinni umferðinni segja fara aðeins og út í velta fyrir hvernig og hverjir eiga að meta þessi viðmið. En þá er það bara kaffi og kleinur. Gjörið svo vel.